Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dika neuduek meudiri lagèe ék kaméng, neuseuôt saleuem pih meukeuleu'éb lagèe ék cirét. Jameun, mak, jameun. Yoh masa Nabi jameun na sidroe sahabat neujak u meunasah, bahasa tanyoe peugah. Óh trok u meunasah, mak, neukalon lé sahabat na sidroe ureuëng geudong rab binéh kula. Geubi teuk saleuem deungon lafai, "Assalamualaikum." Lé ureuëng nyang dong rab binéh kula nyoe, mak, hana geujaweueb. Óh dudoe geuulang keudua kali deungon lafai, "Assalamualaikum." Rupa jih hai mak dua goe ka geubi saleuem, hana sit geupupée, hana geupakoe, hana geuteuôt. Teuingat sahabat, mungken ureuëng nyang dong rab binéh kula nyan ureuëng klo. Geupeurayeuk teuk su siangén geuulang nyang ulée goe deungon lafai, "Assalamualaikum." Rupa jih apa nyang teujadi, lhée goe ka geubi saleuem, hana sit geuteuôt, hana geupupée, hana geupakoe. Geujak teuk deungon toe meugeutampai teuk. Beukiban roh han geutampa, ka hék geubi saleuem hana geuteuôt. Padahai tameubi saleuem huköm jih tajaweueb saleuem huköm jih beungéh geuwab saleuem ka hék geubi hana geuteuôt. Meugeutampai teuk, óh lheueh geutampai tanyong lé ureuëng keunong tampa, "Hai soe droeneuh? Kok beurani-beurani jih neujak tampa lôn? Emangnya lo siapa gitu loh?" Hai bahasa ureuëng gampông tuha bihu. Bobek ilée droeneuh meukan tampa aju lôn, lôn nyoe na neuteusoe. Hana. Neukalon dari raut wajah lôn na dua mata. Neukalon dari raut wajah lôn na dua ôn punyueng. Neukalon dari raut wajah lôn na boh hidong, na babah layaknya seorang manusia. Beuneuteupeu lé droeneuh nyang bahwa lôn nyoe memang makhluk ciptaan Allah. Lôn nyoe memang keuneujeuet nyang neupeujeuet lé Allah, tapi lôn bukanlah makhluk nyang dibangsakan kepada manusia, melainkan uroe nyoe lôn peujeulma droe sebagai manusia nyang pada hakikatnya lôn adalah manusia, lôn adalah makhluk nyang dibangsakan kepada jin. Ternyata mak, nyang hana jaweueb saleuem bunoe nyan, jin. Lôn ci ulang sigoe teuk, lôn ci keuneuk kalon gampông tuha bihu nyoe na jin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyan, trok bak aneuk jin ka itu. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyul karim. Amma ba'du. Alhamdulillah. Li awwali wahlah hayya bina an nashkura ila Allah alladzi qad a'tana umuran tawilah hatta nastati' an najtami'a fi hadzal makani syarifah. Salatan wa salaman ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, huwa alladzi qad hamalana minaz zamanil jahiliyah ila zamanil mahiriyah. Tayyib, aqumu baina ladaikum jami'an li atakallam qalilan. Yumkin ana atakallam bil lughatil arabiyyah, wa yumkin ana atakallam bil lughatil injlisiyah. In the name of Allah, the Merciful and the Beneficent. Him only worship and Him only we adore. Salawat and salam to all Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, son of Abdullah and Aminah, was from the darkness to the lightness. Tonight, I stand in front of you all, just I want to speak about. Oh, bèk lé mak gata simak na muphom. Ha? Hana. Makna jih leubeh kureueng bak phon that langkah. Mari saban saré tapuwoe ubena jeunèh pujoe nyang mantong sapat di ateueh peurmukaan bumoe Allah, nyang mana lé Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang seunantiasa neupreh rahmat dan nikmat keupada geutanyoe. Nyang mana oleh Allah nyang neumeusifeuet deungon sifeuet Rahman, nyang mana oleh Allah nyang neumeusifeuet deungon sifeuet Rahim. Seunantiasa lé Allah neublé dan neubri keupada geutanyoe meumacam bagoe nikmat, sehingga deungon nikmat nyang Allah bri, alhamdulillah, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, tanyoe mantong bisa tahirup udara seugar Allah, tanyoe mantong bisa tameuudép di ateueh peurmukaan bumoe Allah. Di antara le-le nikmat, di antara jai-jai that nikmat mak, nyang peurtama sekali, tiada dua tiada bandeng, nikmat Allah neupeulahé sidroe makhluk, nikmat Allah neupeulahé sidroe insan, nikmat Allah neupeulahé sidroe manusia. Manusia nyoe mak mulia donya dan akhirat. Manusia nyoe mak hana bandengan deungon manusia nyang laén. Maka nikmat nyang peurtama sekali, nikmat nyang tiada dua, nyang tiada tara, yaitu nikmat Allah neupeulahé Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dudoe lheueh nyan barô na nikmat iman dan nikmat Islam. Berbahagia bagi mereka-mereka yang masih Allah berikan nikmat iman. Karena soe sibarang kasoe nyang Allah bri nikmat iman, ureuëng meuiman mak, ureuëng meuiman ayah, ka teuntée dan ka pasti geuhnyan geumeuagama deungon agama Islam. Namun cukôp na rugoe, cukôp na weueh, bila mana lé Allah hanya geubri keupada geutanyoe nikmat Islam. Tanyoe lahé dari ureuëng syik, mak ayah tanyoe geumeuagama Islam. Tanyoe lahé dari ureuëng syik, indatu tanyoe geumeuagama deungon agama Islam. Tanyoe lahé keunoe u gampông nyang alhamdulillah banbandum ureuëng gampông tuha beu bandum geumeuagama deungon agama Islam. Walau tanyoe tameuaku droe teuh tameuagama deungon agama Islam, walau geutanyoe taakui droe teuh tameuagama deungon agama Islam, walau bak KTP meutuléh agama geutanyoe agama Islam, namun ureuëng nyang geumeuagama deungon agama Islam, geuakui droe geuh geumeuagama deungon agama Islam, gohlom teuntée sikureueng ploh persen beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keu bukti malam nyoe mak deuh teukalon ngon ulée mata. Dari sang bunoe lôn tuan perhatikan, lagée-lagée sang ramé ureueng inong sinoe ngon ureueng agam. Oh, bék lé lôn tanyong bak droeneuh mak nyang ka hadir keunoe. Nyoe nyang ka teuka keunoe nyoe janda bandum peue? Ha? Na lakoe neuh mak? Pat lakoe droeneuh? Pat tateupat? Lakoe droeneuh kadang mak lakée meu'ah. Kadang sidroe dua keudeh bak keudée kupi geumeusapat. Karena malam nyoe ada Piala Dunia yang luar biasa dahsyat. Geukeuneuk peutheun syedara geuh, na Cek Do syahara ma geuh, maka malam nyoe ramé sang lôn kalon ureueng gampông tuha buhu nyang agam-agam hana teumpat. Kemudian, nikmat lom yang sangat luar biasa, yang hana bandeng, yang hana dua dengan nikmat-nikmat yang lain, yaitu nikmat Allah neubri kesempatan kepada geutanyoe mak. Abéh lé pat karu that ureueng nyoe. Nyoe nyang karu nyoe peue aneuk miet, peue ma aneuk miet? Aci meunyoe memang kira-kira aneuk miet nyang karu, neutulông peuiem sigoe mak nyang kira-kira meuseu sinyak iklik ilakée ie, neubi ie. Kira-kira sinyak meuseu iklik ilakée kueh, neupeuab kueh. Kira-kira sinyak meuseu lôn tabi ie, tabi kueh mantong si imuruneng, neucutit mak sigoe bék biasa. Meuseu mantong si lôn tacutit imuruneng, neucok sinyak mak neugiduek. Ha? Maté, pane maté roh manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk hana goe maté. Mak, na nikmat nyang sangat luar biasa neubri lé Allah. Keunoe neungieng mak, euk, na deuh keunan. Euk, na deuh keunan. Sagoe jih na deuh. Kalau memang neukalon ureueng si cowboy itam, nyang peunteng su lôn na deuh keudeh. Mak, na nikmat nyang neubri lé Allah. Siuroe simalam, Allah geubri keuseumpatan keupada geutanyoe 24 jeuem untuk meuudeb di ateueh peurmukaan bumoe Allah. Mak, siuroe simalam Allah geubri keuseumpatan keupada geutanyoe 24 jeuem. Dalam masa 24 jeuem, teunyata mak na saboh nikmat nyang Allah bri keu bandum geutanyoe insan, keu bandum geutanyoe manusia, syik putik, tuha muda, nyang gasien, nyang kaya, nyang teumbon, nyang pijuet, nyang paneuk, nyang panyang, bandum tanyoe tateumé rasa nikmat Allah. Tapi hana bandum ureuëng gampông tuha beuhe nyoe geumeuiman atau syukur teuhadab nikmat Allah. Peue teuma nikmat mak nyang neubri lé Allah siuroe simalam. Allah neubri keupada geutanyoe keuseumpatan untuk meuudeb di ateueh donya 24 jeuem. Teunyata dalam masa 24 jeuem na nikmat nyang sangat luar biasa. Dalam masa siudeb tanyoe, siuroe simalam 24 jeuem, dalam masa sijeuem tameuudeb di donya nyoe mak, teunyata lam saboh riwayat neupeugah, peue neupeugah, ada nikmat nyang luar biasa. Dalam sijeuem tameuudeb di donya Allah, na Allah bri keupada geutanyoe 180 goe tarikan nafah. Dalam saboh riwayat neupeugah, tanyoe meuudeb di donya Allah, dalam watée sijeuem tameuudeb di donya, na nikmat neubri lé Allah 180 goe tarek nafah. Padub na le ureuëng gampông beuhe nyoe mak? Padub na le ureuëng gampông tuha beuhe nyoe? Beuhe. Beuhe peue beuhe? Beuhe. Beuhe nyan dasar daripada beuhe. Padub na le ureuëng gampông di sinoe, keutika mantong geubri nafah lé Allah, syukur keu nikmat. Kareuna Allah hana lom peureunah mak tabaca dalam Al-Qur'an. Mak, gohlom peureunah tarumpok dalam hadis, gohlom peureunah tarumpok haba gurée nyang neupeugah-peugah lé gurée, nyang neuseubut-seubut dalam hadis, nyang neuseubut-seubut dalam Al-Qur'an. Gohlom peureunah tarumpok nyan nafah nyang ka lheueh geubri lé Allah, Allah lakée bayeue. Hana peureunah tarumpok hadis, hana peureunah tarumpok ayat, gohlom peureunah tadeungoe haba gurée. Nafah nyang geulakée lé Allah, nyang geubri lé Allah geulakée ba. Seandainya mak payah tabayeue nafah nyang tatarek, Sunggoh tanyoe ureuëng kaya jeuet keu gasien. Nyang gasien meuteng panen meukuwing dalam tika éh, hana pat bayeue nikmat Allah. Seandainya lam sigoe tarek nafah mantong geulakée bayeue lé Allah 100 rupiah, sunggoh tanyoe payah tabayeue nikmat Allah dalam 180 goe. Mungken geutanyoe han ék tabileueng meunyoe bila mana takeuneuk kali dalam siuroe simalam 24 jeuem. Maka Allah putra geupinta bak geutanyoe, bukankah dalam Al-Qur'an Allah berfirman, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Hai ureuëng gampông tuha beuhe hai, bila mana droeneuh neumeuiman keu Allah, bila mana droeneuh neumeuiman keu Nabi, di ateueh nikmat nyang ka lheueh Allah bri, wajéb tanyoe mak tasyukur teuhadab nikmat Allah. Paleng kureueng beuna rasa teurimong geunaséh geutanyoe keupada Allah nyang ka lheueh neubi na nafah. Teuma padub na le ureuëng gampông disinoe, di saát geubi nafah lé Allah, na tanyoe tanda syukur keu Allah. Karena dalam hadis Nabi, karena dalam syariat Rasul, karena dalam agama geutanyoe Islam, na geupeurunoe mak keutika tabeudôh éh beungoh, meunan tatarek nafah keutika jaga teungeut, geupeurunoe dalam syariat Nabi Muhammad, geupeurunoe dalam ajaran Islam. Ada doa nyang sunat geutanyoe baca keutika tabeudôh éh beungoh. Na neubaca mak doa bangun tidur? Heuek, na neubaca doa beudôh éh? Pat takue? Meunyoe na cit nyang seuôt-seuôt na cit kheun teuka sapoe. Ka tuwoe neuh. Meunyoe ka tuwoe cit mak sama-sama takheun. Singoh ka teuingat neuh neubaca mak. Mari sama-sama takheun lôn phon droeneuh kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Heu, neubaca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Ha? Oh, kon nyan doa bangun tidur. Kiban cit doa bangun tidur neuh? Na jak beuet. Kiban doa bangun tidur? Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi kujeuet turja'un. Wa ilaihi nu. Na neubaca mak? Hana lé meu baca doa nyan. Ramé ureuëng gampông tuha beuhe di saát geubeudôh éh beungoh, geukalon droe geuh mantong meunafah, langsong geuraba laju jaroe bak boh idong lakoe geuh. Meunan geuraba bak boh idong lakoe, geukalon droe geuh mantong meunafah, lakoe mantong meunafah, nyan phon that geuraba ju jaroe bak boh idong lakoe. Seuraya geuraba bak boh idong lakoe, peue geukheun lé ureuëng inong gampông tuha beuhe? Ah, bèk lé. Meulaboh, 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 meulaboh. Seulamat. Ya, beureh that. Nyoe jeuet keu seujarah, dakwah ikeue jalan lintas nyoe lah. Kiri, kiri, kiri. Ka jeuet keu tukang parkir jurok malam nyoe. Na lom? Ah. Hana ramé ureuëng gampông tuha beuhe, geubeudôh éh beungoh geu-eu droe geuh mantong meunafah, lakoe geuh mantong meunafah, bagah-bagah geuraba bak boh idong lakoe peue geukheun. Hana geukheun mak doa nyang geupeurunoe lé Nabi, meulainkan sambil geuraba bak boh idong lakoe peue geukheun, "Du, du, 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 my lovely, my honey, my wife, my suamiku, I love you forever, muah, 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 muah." Dipo binoe, dipo linto, pih laén lom cara. Beudôh éh beungoh, geukalon droe geuh mantong meunafah. Peurumoh pih mantong meunafah. Seuraya jaroe bak boh idong peurumoh peue geukheun lé ureuëng agam, "Oh, du, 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 my lovely, my honey, my istriku, my cerapeku, engkau juga masih bernyawa, I love you forever too, muah, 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 muah." Ka tuwoe tanyoe keu nikmat Allah. Laén lom model, laén lom cara di aneuëk dara. Mak, aneuëk dara uroe nyoe di saát beudôh éh beungoh tuwoe keu nikmat Allah. Aneuëk dara uroe nyoe di saát beudôh éh beungoh tuwoe keu nikmat Allah. Meunan jaga teungeut beungoh, ya aneuëk-aneuëk dara uroe nyoe ban jaga teungeut beungoh, nyan langsong jaroe raba bak HP. Jaroe langsong raba bak, cok HP selfie. Gaya selfie macam-macam, tapi nyang le gaya selfie lidah u luwa. Meuteu'oh lidah lôn lagée lidah asèe. Na nyang selfie peutinju abah. Meuteu'oh abah lôn lagée abah bui. Na nyang ladôm peugét gaya watée selfie jaroe peugét dua leuek meunoe. Meuteu'oh lôn na lungkée. Oli poto oli ceukrét ipeuék bak Instagram. Oli poto oli ceukrét ipeuék bak snap WA. Oli poto oli ceukrét ipeuék keudeh bak snap Facebook. Ituléh saboh kata-kata. Baru aja bangun tidur, belum sempat mandi. Oh, masih meugeureumbang. Bagi yang suka like, yang tidak abaikan. Laén lom uroe nyoe hai mak aneuk dara nyang ka pungo keu TikTok. Lagée sebagaimana neupeugah lé Teungku protokol bunoe, ramé aneuk dara sinoe nyang meu'en TikTok. Na mak aneuk dara sinoe nyang meu'en TikTok? Lôn yakin meunyoe inoe insya Allah hana, nyoe inoe hai, inoe hana. Inan ulak barang. Ban jaga teungeut aneuk dara uroe nyoe lakée meu'ah mak ya hai. Cok HP ikaleueng bak mari, cok HP ikaleueng bak bufet, jaga teungeut beungoh buka aplikasi TikTok. Ék mata mantong ubé-ubé pup. Ôk mantong lagée ôk nini pelet. Meunan jaga teungeut beungoh cok HP buka TikTok. Okai buka TikTok, ijogét-jogét mak ikeue kamera. Ya hai, keunoe neungieng. Sorry Bang Jago, ampun Bang Jago. Laén lom model na nyang uroe nyoe tatakalon ban jaga teungeut beungoh ka buka HP. Imeulagu mak ikeue HP, peue ikheun. Begitu sulit lupakan Daud, karena Daud baik sekali. Jaga teungeut beungoh, tuwoe keu nikmat a. Laén lom model, laén lom cara di aneuk muda. Meunan jaga teungeut beungoh, ya awaknyan pih kadang ladôm tuwoe keu nikmat Allah. Jaga teungeut beungoh, lagu laju bagah-bagah aneuk muda mak uroe nyoe, bagian jaroe keudeh bak HP. Meunan jaga teungeut beungoh, ka bagah-bagah ju jaroe bak HP. Putra ipreh, ipreh boh seudeukah. Nyan nyang ka gata seudeukah. Nyan nyang beutôi-beutôi boh seudeukah. Nyan pat na geupeugah pengumuman bak ulôn tuan, panitia ingin mengutip sumbangan untuk pembangunan. Nyan pat ka geujak. Ya, ci bèk tajam-tajam that, Teungku, bèk tajam-tajam that. Keuneuk toh muka nyang hana jok. Bèk tajam-tajam, bèk ôn sibèe, bèk ôn sibèe. Paleng kureueng ôn 100. Meunyoe dumnoe ramé ureueng, insya Allah. Meunyoe dumnoe ramé ureueng, insya Allah, 10 juta meurumpok seudeukah meunan. Meunyoe hana meurumpok 10 juta, nyan ka kupatéh pidi kriet. Bacut-bacut Teungku, bèk tajam-tajam that, nyoe kok jai ureueng. Beugöt-göt, bèk sampai nyan roh meujok lam seupôt teuk nyan. Nyan nyang hék teuk ureueng lam seupôt kadang-kadang ladôm kon geujok, atra nyang kana geucok. Pat tateu'oh ureueng nyoe meunyoe hana gadôh célék meunasa. Beugöt-göt that. Nyoe maksud geupeugah pengumuman lé panitia, geubaca hadis, geubaca ayat. Tang meunyoe uroe nyoe ka keuadaan Teungku, hana makna tabaca ayat, tabaca hadis. Ureueng meunyoe sika geuteupeue kiban pahala meuseudeukah. Meuseu takeuneuk peugah ayat, takeuneuk baca hadis. Bagi nyang dari ujong ôk sampai ujong aki ceumeukam kriet, nyan adak duek tabaca ayat, tabaca hadis, beumaté ma geuh geujok. Ha, jadi peue ayat peue hadis teuma hari. Kah. Ai mak, meuseudeukah hana meucéh péng. Oh, kadang idroeneuh tuwoe neuwoe péng, atau péng ka abéh neubloe, meuseu bainan aneuk miet ka abéh neubloe balon sinyak. Meuseudeukah jih hana meucéh péng. Nyan taloe-taloe jaroe nyang na bak jaroe neupasoe jih keunan. Tubang culok keunan ju siblah, nyan nyang na jeuet keu amai, laén bandum ju keu ék. Ha, taloe-taloe takue pasoe ju. Beugöt that nyoe ka neupeuleueh tong bak ureueng inong. Ha, taloe-taloe takue maksud pasoe ju keunan. Bak aneuk dara bèk. Aneuk dara uroe nyoe pané roh droeneuh taloe patu ilak bak takue. Ha, buka. Buka. Aneuk muda uroe nyoe lakée meu'ah ayah, jaga teungeut beungoh tuwoe keu nikmat a. Ban jaga teungeut beungoh. Ban jaga teungeut beungoh awaknyan ka preh boh seudeukah. Tapi inoe hana model-model preh boh seudeukah kan? Na nyang meu'en chip inoe. Gampông nyoe na nyang meu'en chip. Tapi lôn yakin aneuk muda gampông sinoe hana, göt-göt bandum, insya Allah. Hana nyang model-model nyang meu'en chip inoe, lôn yakin. Paleng-paleng nyoe na sidroe dua agen sagai inoe, insya Allah. Meunyoe agen ulak barang, ha? Kemudian, seulaweuet meuiréng deungon saleuem saban saré tapuwoe keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam jahiliyah keupada alam nyang peunoh deungon ileumèe peungeutahuan, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam nyang tidak tahu siapa yang mesti geutanyoe seumbah. Alhamdulillah, deungon peujuangan Baginda Rasul, geutanyoe ka tateusoe soe nyang mesti geutanyoe seumbah, yakni Allah Azza wa Jalla. Kemudian takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan, nyang terutama sekali kepada al-muhtaramun al-mukarram, gurée-gurée ulôn tuan, Abon, Walid, Abati nyang na di gampông Tuha Beuhe nyoe, dan bandum gurée-gurée ulôn tuan. Kadang hana mungken ulôn tuan sebutkan satu persatu, baik nyan pimpinan balai pengajian, baik nyan pimpinan pesantren, baik nyan pimpinan-pimpinan dayah, baik nyan pimpinan balai-balai pengajian, atau baik nyan gurée-gurée majelis taklim. Kemudian takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong juga ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Imum Masjid, kepada Teungku Imum Meunasah nyang na di gampông Tuha Beuhe nyoe. Kemudian juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan juga ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Keuchik, kepada seluruh staf nyang na di gampông Tuha Beuhe nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Adat, Tuha Pakat dan ubena bandum ureuëng tuha-tuha nyang ka geumeutuho deungon ileumèe agama Allah. Kemudian takzim wal ikraman ulôn tuan juga ulôn tuan ucapkan kepada segenap para tentara-tentara Allah, santriwan, santriwati nyang na sidroe dua di gampông Tuha Beuhe nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan, ulôn tuan ucapkan kepada Teungku protokol nyang ka lheueh geuprotokoli ulôn tuan untuk geuyue ék sijenak watée untuk geuyue dong di hadapan droeneuh nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada segenap para yatim piatu nyang na di gampông Tuha Beuhe nyoe, nyang insya Allah deungon na aneuk yatim lam gampông, nyang insya Allah deungon na para yatim piatu dalam desa, insya Allah mak beureukat dan bahkan geupeujiôh bala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Memang mak, aneuk yatim meurupakan saboh musibah, ayah ngon mak ka hana lé teuh. Tapi geutanyoe ureuëng gampông, bila mana na aneuk yatim lam gampông, jeuet keu saboh rahmat bagi geutanyoe. Ngon seubab na aneuk yatim lam gampông, maka Allah seunantiasa neupeujiôh daripada geutanyoe bala dan mara bahaya. Tapi bila mana lam gampông Tuha Beuhe nyoe, na ureuëng lam gampông Tuha Beuhe nyoe nyang kadang kala na aneuk yatim lam gampông, hana lé soe tem pakoe, hana lé soe tem peureumeun, nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Ingat, bahkan Allah neuancam geutanyoe, ureuëng nyang zalim keupada aneuk yatim, ureuëng nyang khianat keupada aneuk yatim, ureuëng nyang pajoh hareuta aneuk yatim, ureuëng nyang hambeh ngieng kalon aneuk yatim, maka geucab lé Allah dalam Al-Quran, mereka itu adalah pengkhianat dalam agama. Ureuëng nyang han tem pakoe aneuk yatim, geucab lé Nabi, geucab lé Rasulullah, mereka adalah zalim, orang-orang yang zalim, yang insya Allah tameulakée tameugadée, tanyoe beujeuetlah keu bandum ureuëng nyang sayang dan nyang sateue keupada para yatim piatu. Kemudian, juga takzim wal ikraman ulôn tuan, ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Ketua Pemuda, Ketua Panitia nyang na di gampông nyang sangat mulia raya nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan, ulôn tuan ucapkan nyang paleng meulambong jaroe dua ateueh jeumala kepada seluruh undangan Allah, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia, nyang ka berhadir pada teumpat nyang sangat mulia raya nyoe. Ya. Nyoe kabeh. Kabeh. Ha? Kabeh. Kabeh mukadimah ini. Nyoe ka tamulai. Oh, blah deh ramé aneuk miet Pak Ji. Pike hana aneuk miet gampông nyoe mai cukup jai. Pak Ji ramé produk ipa blah deh du mé. Ka keu kiban peugah. Muka, mak. Watée lôn hôi neuseuôt bék meuhi that ureuëng klo. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Ka siap mak neudeungoe dakwah? Boh bèk ilèe lôn tanyong ilèe nyang ka teuka keunoe nyoe, mak nyang ka hadir keunoe. Lôn tanyong bak droeneuh, peue teuma tujuan mak neujak keunoe malam nyoe? Peue teuma tujuan mak neujak keunoe malam nyoe? Jak kalon teungku. Ladôm ureueng jak dakwah mak lakèe meu'ah. Tujuan jak bak dakwah nyang peurtama sekali biasa jak kalon teungku. Kadang teungku meunyoe na meukeunong ie mata geugeuduek. Teuma watèe taeu malam nyoe teungku mak weueh teuh, kon lagèe target, kon lagèe nyang tapeureulèe. Awai jiôh-jiôh uroe mungken ka lheueh geupeugah peungumuman lé Teungku Imum, geupeugah peungumuman lé Teungku Keuchik. Pengumuman, kunjungilah beramai-ramai dakwah Islamiyah dalam rangka memeriahkan hari lahir Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang akan dibicarakan langsung oleh Teungku Miswari dari Matang Geulumpang Dua, Kabupaten Bireuen. Teubayang ureueng gampông Tuha Beuhe nyoe sang teuingat geuh. Bak geudeungoe dari nan, geupike sang Teungku Miswari nyan ureueng jih raya panyang, meubrewok, meubulèe dada lom. Watèe kalon malam nyoe Teungku Miswari nyan rupa jih ka kon lagèe nyang target, watèe taeu jiôh peureuseh lagèe tikoh teng lam blang. Na keucewa neuh? Na keucewa neuh? Dudoe aneuk dara seurentak iseuôt hana. Bupane keucewa teuma teungku dakwah malam nyoe rab-rab hi Aliando. Taeu meulikot, taeu meukeue hi Ali Budok. Bèk nyan tujuan. Kemudian bèk tujuan jak dakwah malam nyoe jak deungoe lucu. Hana bak ulôn tuan mak. Ulôn tuan lagèe meunoe droe, hana ulôn tuan peuleubèh, hana ulôn tuan peukureueng. Kemudian lom nyang jak dakwah, bèk sagai-sagai neujak dakwah, tok neujak deungoe lagu. Na mak tujuan malam nyoe neujak dakwah neujak deungoe lagu? Na. Kadang ladôm lam keulawan sigeukheun joh hai teungku, lam dakwah hana lagu, peureuseh lagèe kuah leumak hana teuplah u. Hana indah, hana mangat. Mak, ulôn tuan kon hanjeuet ulôn tuan meulagu. Jeuet lôn insya Allah. Kon meusaboh dua lagu jeuet ulôn tuan kheun. Saboh album jeuet lôn kheun. Tapi malam nyoe han lôn teujeuet lé tarek, han lôn teujeuet lé kheun. Pakon teungku han teujeuet kheun? Karena bunoe ka lheueh kheun lé aneuk geutanyoe, lé teungku-teungku bunoe mak. Ka lheueh ulôn tuan deungoe bunoe cukup lagak-lagak su geuh. Ulôn tuan ipak ulôn tuan duek lam lasah. Meurhang bulèe lôn mak watèe lôn deungoe. Ibeudôh bulèe lôn watèe saát lôn deungoe su geuh cukup lagak-lagak. Hai bagi nyang na bulèe, nyang hana bulèe peue iteupeue beudôh. Lôn takot meunoe hai mak, meunyoe teukeudi lôn karat, lôn tarek lagu lôn, lôn takot siat teuk kon meubulèe neumantong ibeudôh, droe-droe neubeudôh neuwoe paki. Tau uroe nyoe meunyoe bak lagu kon keudiak peugah. Meunyoe bak lagu sidroe han karupan lôn seureuta. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah leupeugah haba. Meunyoe bak lagu ka teuhah babah meubleh-bleh mata. Ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu dangdut. Ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu. Nyan ladôm teungoh pajoh ranup, i teupah ranup droe teuh ngon. Teuhah haba lagèe plueng su nyang ka taplap teuhah. Meunyoe bak lagu. Nyan phon nyang teuneuh ka abéh. Muka, ka siap mak neudeungoe dakwah? Malam nyoe mak lôn tuan keuadaan kureueng seuhat, jadi hana tuan trép lôn tuan dong disinoe mak. Ulôn tuan lakèe meu'ah beurayeuk jaroe dua ateueh jeumala. Saat nyoe ka ipo meuntah, ipo cit ka ipo dua aneuk meuntah saat nyoe. Ka lheueh lôn jép ubat, alhamdulillah lôn meulakèe beuseuhat. Ha, malam nyoe insya Allah mak hana trép tingkat poh 3 duek lôn tuan piôh. Ha? Siap mak. Ék neuduek sampoe poh 3. Bit ék neuduek sampoe poh 3. Ah, duek droe likée satu poh 12 kok wow. Idon sara neuduek peue nyang han ék teuma, kacang meurumpok pajoh, ie meurumpok jieb. Idong sara kudong inoe meuié babah hana meurumpok ueh. Buka keupur ka keunan. Mak ka siap neudeungoe dakwah. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe nyang sangat luar biasa dahsyat. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe nyang sangat luar biasa mak meutuwah, yaitu uroe Isra wal Mi'raj. Mubuet. Peubuet Isra Mi'raj hana meujan-jan lé droeneuh. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Hana siap lom deungoe dakwah. Aneuk miet hôi di muka. Aneuk miet. Oh, aneuk miet. Keunoe, keunoe, keunoe ilèe, keunoe ilèe, keunoe, keunoe ilèe. Keunoe dong di ilèe, keunoe bagi péng keu awak droe. Ho aneuk miet kah? Ah, cidang, cidang meubaréh nyoe. Ho ruka péng lôn. Ya. Na jak beuet. Oh, aneuk miet na jak beuet. Ci keunoe jak ilée. Ha, hai. Heh. Ya. Ka tueng. Ka tueng. Hai nan dong. Ah, teungku na tamanyang lé dah. Nyoe ka ramé, nyoe ka trok, oh, meutuwah goe. Insya Allah, ha, hana rumpok kreueh ôn punyueng saboh ka lahé laén. Meutingkat-tingkat dih. Ah, neuk cidang, cidang inan beumeureuti. Bèk keunoe, bèk keunoe, inan, inan, inan. Inan dong. Teungku neuk teumanyang bak awak droe keuh na jak beuet. Beuhi agam bacut meunyoe na tu'oh beuraya na jak beuet. Bereh. Teungku neuk tanyong bak awak droe keuh malam nyoe na peureulèe péng. Ka tueng. Teuôt nyang teungku tanyong malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lagèe na. Nabi nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe neuk Nabi peue neuk? Nabi Muhammad. Peue uroe neuk lahé Nabi Muhammad? Peue uroe neuk lahé Nabi Muhammad? Peue tanggai? Tanggai 12 Rabiul A. Ci tunyok jaroe sidroe beumanyang. Meunyoe meupu, cok péng 200 ribèe bak ulôn tuan. Tunyok jaroe beumanyang, gohlom kutanyong. Mirah neumata muka upeng. Ci tunyok jaroe beumanyang beuh. Lôn keuneuk tanyong bak awak droe keuh, na jak beuet kah? Nyang beutôi na jak beuet. Mak na jak beuet. Nyang beutôi ka peugah. Nah, mak droe keuh sagai, mak awak nyan hana geujak kan? Hana jiseuôt, hana jiseuôt. Hai, neuk, ci tunyok sigoe jaroe. Hari dan tanggal berapakah wafat Nabi Muhammad? Ka teudong. Ya, hai 200 ribèe, 200 ribèe. Mumbak ma keuh hana geujok dum nyoe. 200 ribèe nyoe kupasoe langkée lom, bagah-bagah. Limong. Peuet. Lhèe. Peue uroe dan peue tanggai. Lhèe. Peuet. Limong. Lambat that. Lambat that. Ci tho, tho tengok. Peue tanggai. Keunoe jak, keunoe jak. Ci tho keunoe. Ci neujak. Ho keutanyoe. Ci teuôt beurayeuk, peue uroe, peue tanggai, peue buleuen. Buleuen. Peue buleuen ka teuôt? Peue buleuen lahé Nabi? Peue tanggai, peue buleuen? Buleuen 12. 12. Ka hana teupeue. Lahé Nabi Muhammad uroe, hana ka jak beuet keu sang. Bèk lé, meunyoe na ci tiga, ci tiga, bèk lé nyoe lôn peugah haba ngon aneuk miet, ya mak, ka jeuet. Ha, teuk ka dai ujah horot di keudeh. Ah, buka, ci tiga, ci tiga, meunyoe na beuet meuri. Meunyoe na beuet ci tiga apa? Tu berat beurayeuk. Sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Sambung. Qul huwallahu ahad. Masya Allah, meuri na ibu tiga tu, tiga tu beuraya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Masya Allah, meuri na ibu. Ayo, oh, cikgu terima tiga. Mai, ka deungoe mak jinoe, deungoe mak, deungoe mak. Sambung droeneuh mak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Sambung. Hai keupeue neuhieng neusambong? Geuseuôt lé ureueng inong, "Teungku, keu kamoe ayat panyang, surat panyang, boh pane kamoe hafai." Leu mak, sinyak ayat panyang, surat panyang. Sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ka, kaseh, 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 kaseh. Kaseh, kaseh, kaseh. Ha, kalon. Nyan meunyoe bit tayue peuhabéh sampoe trok jaoh habéh baca. Aku tanyong lé awak gampông dah deh hai beuklam peue acara lé tuha beuhe acara dakwah peue acara musabaqah. Kalon. Luar biasa. Buka, neuk. Ulang, tak nyoe lôn keuneuk tanyong bak gata, lahé Nabi uroe Wafeuet Nabi juga uroe, lahé Nabi tanggai 12 Rabiul Awal, wafeuet Nabi juga tanggai 12 Rabiul A. Ha, buka, ka jicok teumpat duek. Enteuk kubagi lom nyoe jeuet ka tawöt. Cok teumpat duek. Bah, aneh na, nyan pertanyaan hana meujaweueb. Ah, ka jijak piléh boh tidom nyoe. Ka meujan mak lahé Nabi? Ka meujan wafeuet Nabi? Ka abéh mak dakwah, beu-eu jaroe tameudoa teuh Allah. Ka, beu-eu jaroe tameudoa teuh Allah. Ha? Puak wai that, galak-galak lôn lah nyang peugah haba lôn. Pajan nyang luntreun-luntreun ni. Boh ka, ka siap mak neudeungoe dakwah. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyang geutanyoe peurayeuk malam nyoe Nabi Muhammad. Lahé Nabi uroe tanggai 12 Rabiul A. Wafeuet Nabi juga uroe tanggai 12 Rabiul A. Mak, pakon lé ureuëng laweueng nyoe geupeurayeuk uroe lahé Nabi? Pakon lé geutanyoe ureuëng tuha beuhe tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Ada apa sih? Pakon lé bandum ureuëng watée teuh buleuen lahé Nabi geupeurayeuk? Pakon geupeurayeuk uroe nyan? Perlu dipertanyakan dan perlu kepada jawaban. Ketika tanyoe mak dipertanyakan, kenapa orang Aceh wabil khusus dan umumnya ureuëng Islam di mana pun berada, ketika lahé Nabi, bak uroe nyang paleng mulia nyan, ramé ureuëng Islam, bandum ureuëng Islam geupeurayeuk uroe lahé, pakon ureuëng geupeurayeuk uroe lahé Nabi? Pakon ureuëng geupeumulia uroe nyan? Jawabannya tiada lain, tiada bukan. Mak, nyang ka biasa neudeungoe-deungoe. Nyang ka biasa kayém-kayém neujak mak meutuwah. Neudeungoe bak majelis taklim, neudeungoe bak dakwah-dakwah. Di mana malam nyang paleng mulia, uroe nyang paleng luar biasa, nyang ka biasa-biasa neudeungoe, yaitu uroe nyang ka biasa kayém neudeungoe, uroe nyang paleng mulia, uroe nyang paleng luar biasa, yaitu uroe Jumeut. Uroe Jumeut. Soe sibarang ka soe nyang rumpok ibadat bak uroe Jumaat? Soe sibarang ka soe nyang rumpok peubuet ibadat bak uroe Jumaat? Kon ibadat wajéb. Meunyoe wajéb, hana meucéh bak uroe Jumaat. Tapi bila mana tanyoe tarumpok peubuet ibadat mak bak uroe Jumaat, ibadat sunat. Toh ibadat sunat, le that jai mak ibadat sunat. Sibarang ka soe nyang rumpok peubuet ibadat bak uroe Jumaat, paleng kureueng, kureueng leubeh salah saboh daripada le-le ibadat, salah saboh daripada jai-jai ibadah sunat. Sibarang ka soe umat daripada Nabi Muhammad, sibarang ka soe ureuëng gampông tuha beuhe, keutika uroe Jumaat, óh lheueh seumayang asa, neuduek mak di ateueh tika musalla, neutem baca 80 goe seulaweuet keu Nabi, geupeuamphon lé Allah 80 thon desya nyang ka u likot. Dumna le ureuëng gampông tuha beuhe, keutika óh lheueh geuseumayang asa, geuduek siat mak sampoe ai tamong watée meugreb, 80 goe tatem baca seulaweuet keu Nabi. Pakiban teungku seulaweuet nyang tabaca? Mudah mak. Mudah bak neuingat. Keutika lôn keunoe singoh insya Allah jeuet neuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ék jeuet neukira-kira. Kayém mak neubaca-baca, sibarang ka soe daripada umat Nabi Muhammad nyang item baca seulaweuet bak uroe Jumaat, óh lheueh seumayang asa, 80 goe seulaweuet, 80 goe bacaan, maka Allah seunantiasa geupeuamphon desya geutanyoe 80 thon nyang ka u likot. Nyoe mak salah saboh di antara le-le boh ibadat sunat nyang tapeubuet bak uroe Jumaat. Nyang ka tateupeue-teupeue, nyang ka tadeungoe-deungoe, uroe nyang paleng mulia, uroe nyang paleng dahsyat, yaitu uroe Jumaat. Malam nyang ka biasa-biasa tadeungoe bak gurée-gurée, malam nyang ka biasa tadeungoe-deungoe bak kitab-kitab, malam nyang biasa tadeungoe bak majlis taklim, neupeugah lé gurée bak geutanyoe, peue neupeugah? Malam nyang paleng mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Ho, sibarang ka soe nyang irumpok ibadat bak malam Lailatul Qadar, simalam nyan irumpok ibadat lagée-lagée seolah-olah ka diibadat 1000 thon goe iba. Tapi malam nyoe hadir lôn keunoe mak. Malam nyoe ayah tuka lôn keunoe, lôn keuneuk bithée bak droeneuh. Teunyata na uroe nyang leubeh mulia dibandingkan daripada uroe Jumaat. Teunyata na malam nyang luar biasa dahsyat dibandingkan dengan malam Lailatul Qadar. Na buleuen nyang leubeh spesial, nyang ka biasa tadeungoe, nyang ka kayém-kayém tabaca-baca. Buleuen nyang paleng mulia, yaitu bulan suci Ternyata hadir lôn malam nyoe, mak, teuka lôn malam nyoe keunoe. Ada bulan yang sangat luar biasa, ada hari yang luar biasa spesial, ada malam yang luar biasa tiada banding dengan malam yang lain. Peue uroe, mak, dan peue malam, peue buleuen, ternyata terjawab sudah. Uroe nyang paleng mulia, malam yang sangat luar biasa, buleuen yang luar biasa dahsyat, yaitu uroe dan buleuen lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka mupat. Ka mupat. Keujeuet ureuëng gampông sinoe, mak, geumeulomba-lomba geumeuibadat. Pajan geumeulomba-lomba geumeuibadat? Nyan keuh bak uroe peurayeuk lahé na. Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka teuka keunoe. Karena neupeugah Nabi, ureuëng nyang rumpok ibadat lam buleuen lahé Nabi, ureuëng nyang rumpok ibadat bak uroe lahé Nabi, apapun ibadat, apapun jenis ibadat, baik nyan ibadat seulaweuet atau seumayang sunat atau lain sebagainya. Sibarang kasoe nyang rumpok mak meutuwah, nyoe luar biasa bandengan, hana bandeng ngon uroe Jumat, hana bandeng ngon malam Jumat, hana bandeng ngon malam Lailatul Qadar, hana bandeng ibadat dengan malam ketika bulan suci Ramadan. Ada yang luar biasa dahsyat ketika tanyoe tarumpok ibadat bak uroe dan bak lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meutunoh-tunoh teuk di geutanyoe ureuëng tuha. Meutunoh-tunoh teuk di geutanyoe ureuëng gampông tuha bu. Ketika uroe lahé Nabi, tameutunoh-tunoh tameuibadat. Teuma neutanyong idroeneuh, teuma ibadat toh nyang kamoe peubuet Teungku? Meusti kalon keunoe, mak. Hana deungoe lé agoe. Ibadah nyang neupeubuet ketika uroe lahé Nabi, peue ibadah? Nyang peurtama, mak. Nyang peurtama, ketika ureuëng geupeurayeuk lahé Nabi, ketika ureuëng geupeurayeuk uroe lahé Nabi, geumeuibadah. Peue ibadah? Nyang peurtama sekali, ureuëng geumeukhanduri. Na neumeukhanduri, mak? Na neumeukhanduri? Ibadah khanduri nyan wajéb peue sunat? Sunat, mak. Ai ho neuh, pajan mulod inoe? Pajan mulod? Bunoe. Na neumeukhanduri mandum? Peue neusie, mak? Manok, manok peue neusie? Manok patong. Hai meunyoe hana tapotong, pakriban cara tapajoh? Manok patong, manok nyoe, manok jih segala macam lah. Nyang peureulée lakoe. Oh, bèk karu dah. Kenapa? Keep silent, please, okey? Oh. Ai ho neuh. Mak, ibadah nyang tapeubuet lé geutanyoe. Nyang peurtama sekali tameukhanduri. Jinoe mari tabaca bacut ayat, mari bacut tabaca hadis. Khanduri nyan kira-kira ata geuyue peue geutham. Ata geuyue peue geutham. Meunyoe meukhanduri mak hana meucéh bak uroe lahé Nabi. Meunyoe meukhanduri, atau bahasa geutanyoe ureuëng laweueng biasa takheun, bie eumpeuen takue keu ureuëng. Na meuri gata, mak? Pane gata bahasa geutanyoe awak laweueng. Na nyang leubeh parah nyan lom bahasa awak laweueng. Insya Allah. Hai, ho neuh, mak, watée tapeurayeuk lahé Nabi, tameukhandu. Bandum tanyoe tameukhanduri, ternyata meukhanduri geuyue lé Allah. Bahkan neuancam lé Allah. Peue neuancam? Keu ureuëng nyang hántom meukhanduri, keu ureuëng nyang hántom bi makanan keu ureuëng, maka geucab lé Allah dalam Al-Quran sebagai ureuëng pendusta agama, sebagai pengkhianat dalam agama, pendusta melebihi daripada Ahok. Ureuëng nyang hántom meukhanduri, ureuëng nyang hántom bi eumpeuen takue keu ureuëng, geucab dalam agama sebagai pengkhianat. Neueu ayat meutuan baca. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Adakah engkau melihat ureuëng-ureuëng nyang pengkhianat dalam agama? Neukheun lé Allah, adakah engkau melihat pendusta-pendusta agama? Nyang pertama neupeugah lé Allah, pengkhianat dalam agama, itulah mereka-mereka yang menyerdik anak yatim piatu, nyang hántom pakoe, nyang hántom peureumeun para yatim piatu. Nyan nyang pertama. Geuancam lé Allah dalam Al-Quran dengan ancaman pengkhianat dalam agama leubeh dahsyat, leubeh luar biasa ketimbang Ahok. Duri ma Ahok. He, Ahok duri. Na goe Ahok nyang peuleumah bak TV beursatean nyang nista agama, ka na? Cina nyang na ideh Jakarta nyang nista agama geutanyoe, ka na? Tapi hana sadari, hana tathèe-thèe, mak meutuah. Ternyata ureueng gampông tuha Bulu nyoe, ketika tanyoe han tatem pakoe para yatim piatu, han tatem peureumeun aneuk yatim piatu, aneuk yatim gampông lam keuadaan hana soe pakoe, aneuk yatim lam gampông hana soe peureumeun, aneuk yatim lam gampông deuk-deuk droe, aneuk yatim lam gampông hana lé soe peureumeun, nyoe keuh peureute ureueng nyang neucap dalam Al-Quran, mereka merupakan pengkhianat dalam agama. Nyang phôn. Nyang phôn, mak. Na aneuk yatim gampông nyoe, mak? Na aneuk yatim? Alhamdulillah. Man na model-model santuni aneuk yatim nyoe? Na. Alhamdulillah. Meuteukeudi santuni aneuk yatim biasa, mak. Lam sithon padum goe, mak? Nam tiga. Mumada kira-kira? Mumada kira-kira? Han mumada, mak. Teuma daripada hana, ka jeuet mumada sigoe. Tapi han mumada sigoe santuni aneuk yatim dalam sithon. Taroklah uroe nyoe ureueng geusantuni aneuk yatim dalam sithon dua goe. Han mumada, mak, santuni aneuk yatim dua goe lam sithon. Lôn tanyong bak droeneuh, neubi bu keu aneuk siuroe padum goe? Lam sibuleuen kadang saboh neubloe bajèe keuti nyak. Lam sibuleuen kadang tiep malam neujak dakwah lagèe meunoe, neubloe keu aneuk neubalon-balon, neubloe keu aneuk neuh mainan-mainan. Tapi bagaimana mereka yang yatim piatu? Bagaimana mereka-mereka yang tidak punya orang tua? Aneuk-aneuk yatim malam nyoe, mak, kadang na lam keulawan, itunyok bak mak, "Mak, hawa lôn mak balon lagèe meunan. Mak, hawa lôn mak mainan lagèe puta-puta lé aneuk nyan." Peue geuteu'oh lé mak aneuk yatim? "Aneuk, meu'ah neuk nyoe gohlom meutem jak u blang neuk. Hana péng neuk, ama. Hana péng neuk, mak. BLT peucukôp trép hana geubagi-bagi lé. Breuh raseukin pih hana ibagi-bagi, péng fakir miskin pih ka tan lé." Iklik mak aneuk yatim. Bila mana aneuk yatim lam gampông hana lé soe pakoe, hana lé soe peureumeun, hana lé soe tem ngieng kalon, mak, geuancam lé Rasulullah. Peue neupeugah lé Rasul? Mereka-mereka itu para pengkhianat dalam agama. Neupeugah lé Allah, ureueng nyang han tem pakoe aneuk yatim, nyoe geupeunan deungon peunusta agama. Nabi geucap geutanyoe zalém, hana makna mak neutikui tangah. Hana makna ayah neuibadat, neujak haji 33 goe, neuwoe-woe umrah, tapi bila mana aneuk yatim, fakir miskin lam gampông, deuk-deuk droe, keu aneuk droe teuh siuroe lhèe goe tabi makanan, keu aneuk yatim hana peureunah tatem pakoe, keu aneuk droe teuh sibuleuen sigoe tabloe bajèe, keu aneuk yatim hana lé soe tem pakoe. Maka geucap lé Allah dalam Al-Quran, pengkhianat. Bila mana aneuk yatim, mak meurumpah, irumpok rô ie mata. Bila mana aneuk yatim lam gampông irumpok klik, maka arasy nyoe mak meugoncang meugoyang. Seandainya geupeuidin lé Allah, sigoe iklik aneuk yatim, sang mak meugoncang donya nyoe, geugulong lé Allah, maka beuhati-hati that, jangan pernah mempermainkan para yatim piatu. Apalagi roh geutanyoe ureueng nyang pajoh, nyang sawit, nyang seukut, nyang hambo harta aneuk yatim. Nyoe lakèe meu'ah, mak. Teukeudi kadang-kadang na i gampông. Nyoe mulai singoh. Han peureunah ibadah neuh beutôi. Han peureunah ibadah neuh sah. Geutulak lé Allah mardudatun. Bila mana aneuk yatim lam gampông irumpok rô ie mata disebabkan tingkah laku geutanyoe ureueng gampông. Oleh sebab karena demikian, senantiasalah geutanyoe beujeuet keu ureueng nyang gaséh, nyang sayang keupada yatim piatu. Geusambong lé ayat nyan mak, peue neukheun lé Allah, "Wala yahuddu ala ta'amil miskin." Mereka-mereka ureueng gampông tuha Beuhe han geutem bi makanan keu fakir miskin. Hana geupeugah lam ayat, han tatem meukhuri lam buleuen Maulud, meudum lam buleuen laén mantong geupeurintahkan geutanyoe khanduri. Seandai jih geutanyoe han tatem khanduri, baik dalam buleuen Maulud maupun i luwa buleuen Maulud, geucap geutanyoe sibagai ureueng peungkhianat dalam agama. Tapi alhamdulillah, ureueng gampông nyang na i tuha Beuhe sinoe, insya Allah bandum-bandum na geumeukhandu. Na geumeukhandu. Alhamdulillah mak, ibadah nyang pertama sekali. Meusunoh-sunoh ureueng jak. Ubek lé lôn tanyong bak droeneuh, "Mak, Heh. Heh. Lôn tanyong bak droeneuh. Nyan nyang ka neukhanduri nyan manok ka neusie, iték ka neusie. Lôn tanyong bak droeneuh ureuëng gampông Tuha Beuhe nyoe, keu soe mak neukhanduri? Keu soe mak neukhanduri? Keu Nabi. Masya Allah, luar biasa ureuëng gampông Tuha Beuhe. Langsong geumeukhanduri keu Nabi. Teuma lôn tanyong bak droeneuh, na geujak Nabi bak khanduri droeneuh? Ha? Teuma keu soe sit neukhanduri? Tameukhanduri keu ureuëng gampông, tameukhanduri keu fakir miskin, tameukhanduri keu aneuëk yatim, taba khanduri keunoe meunasah, ipajoh lé ureuëng teutangga gampông, ipajoh lé ureuëng sampéng gampông, ipajoh lé aneuëk yatim, ipajoh lé fakir miskin, maka khanduri geutanyoe nyang ka tameukhanduri, taniet lam até, "Ya Allah, deungon beureukat lôn tuan meukhanduri nyoe, beumeurumpok syafaat Nabi Muhammad di yaumil qiyamah." Hai ho neuh. Ha? Ureuëng gampông Tuha Beuhe nyoe jameun. Ureuëng jameun. Ureuëng jameun mak cukôp teuingat lôn goh na droeneuh lom. Idroeneuh nyoe kon baroesa bana neuh. Kamoe-kamoe awai. Kamoe-kamoe awai mak nyang na Tuha Beuhe jinoe. Beutôi-beutôi ureuëng tuha nyang jroh-jroh mak. Kiban ureuëng tuha, Tuha Beuhe jameun. Hai, ureuëng tuha jameun nyang na Tuha Beuhe nyoe mak. Kon keuliak peugah. Han peureunah teuôt makanan geuh pajoh. Han peureunah teuôt kuah nyang geutagun. Meunyoe gohlom geujak intat keu teutangga rumoh. Ureuëng jameun meusicontoh na geutagun kuah gulée pli. Nyan meunyoe hana geujak bagi rata rumoh sai sampéng geulong, hana puah sang geupajoh. Ureuëng jameun, apalagi meunyoe geutagun kuah-kuah sie kaméng, pasti geujak bagi-bagi keu ureuëng gampông, geujak jok-jok keu teutangga-teutangga. Ureuëng jameun, ureuëng uroe nyoe na mantong lagée meunan mak. Pat takueb. Ureuëng uroe nyoe lakée meu'ah. Model ureuëng uroe nyoe, rumoh teusampéng, rumoh blah deh, lo-lo gue-gue. Hana meurumpok pakoe, hana meurumpok peureumeun. Nyan man tingkat geutanyoe ureuëng gampông uroe nyoe. Maka oleh sebab karena demikian, senantiasalah beurôh geutanyoe ureuëng nyang tatem meukhanduri keu Nabi Muhammad. Meudum keu Nabi mak tatem khanduri, meudum keu Nabi tatem korbankan. Apa sih yang tidak kita dapatkan? Pasti kelak nanti di yaumil qiyamah, janji Rasulullah, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Ureuëng nyang sayang keu lôn, ureuëng nyang cinta keu lôn, senantiasa singoh di yaumil qiyamah, senantiasa singoh di blang padang mahsyar akan ada naungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang phon. Nyang keudua, mak, peue nyang teujadi dalam uroe tapeurayeuk lahé Nabi, neu keunoe. Hana deungoe lé agoe. Nyang keudua nyang tapeurayeuk watée saát tapeurayeuk uroe lahé Nabi, neu peue teujadi. Nyang keudua teunyata teujadi ureuëng geumeusapat keunoe u meunasah. Artinya teujalin silaturahmi. Ureuëng gampông blah deh geujak keunoe blah anoe, ureuëng gampông blah deh geuteuka keunoe blah anoe. Aneuëk yatim gampông blah deh ijak keunoe, aneuëk yatim gampông blah deh pih geusa keunoe. Jak keunoe sama-sama jak meukhanduri maulud. Jak keunoe sama-sama jak pajoh khanduri maulud. Artinya mantong teujalin silaturahmi. Artinya mantong tameujroh-jroh, mantong tameugét-gét. Keutika meurumpok dalam khanduri, Keutika tameurumpok inan bak khanduri teujadilah, teujalinlah silaturahmi. Luar biasa. Ini merupakan ibadah geupeurintah dalam agama. Teunyata meukhanduri keu Nabi nyoe geuyue lé Rasulullah. Meukhanduri keu Nabi nyoe peurintah daripada Allah. Kemudian silaturahmi juga geuyue. Ureuëng nyang koh silaturahmi, ureuëng nyang han tem peureumeun, kiri kanan, depan belakang, ureuëng nyan kadang geumeuhudeb sidroe geuh nyang na hubungan paih ngon Allah Taala, tapi hana paih hubungan ngon manusia, adak meudidikui jangah ibadat, adak mak 33 goe neujak u haji, adak 33 goe jeuet neujak umrah. Meunyoe ngon teutangga, meunyoe ngon ureuëng gampông, neumeukoh-koh silaturahmi, neutikui jangah ibadat, hana geutueng lé Allah Subhanahu wa Taala. Mak, mak, jameun, mak, jameun. Nabi pernah geutanyong bak sahabat, "Duhai sahabat lôn, na gata turi teuh manusia nyang paleng gét di hadapan Allah? Hai sahabat lôn, na gata teusoe, soe ureuëng nyang paleng mulia di donya Allah?" Peue neuseuôt lé sahabat? Hana, ya Rasulullah. Neujaweueb mak lé Nabi. Peue neujaweueb lé Rasulullah? Khairun nas anfa'uhum linnas. Khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia nyang paleng gét, neupeugah Nabi, sineugét-gét manusia, nyan kheueh manusia nyang gét seusama manusia. Neupeugah lé Rasul, ureuëng nyang paleng gét di donya nyoe, ureuëng nyang paleng mulia di hadapan Allah dan di hadapan Nabi, itulah manusia-manusia yang baik dan yang baik hubungan dengan manusia yang lainnya. Meuti contoh mak, ho neuh. Contoh i gampông Beuhe, i gampông tuha Beuhe nyoe contoh jih mak, meuti geupeugah peungumuman. Geupeugah peungumuman lé Teungku Keuchik atau geupeugah peungumuman lé Teungku Imum. Peungumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.